Bienvenidos a Jornada Escolar Complementaria al Hogar, un espacio para disfrutar, aprender y crear en convenio con el municipio de Soacha y Compensar, Caja de Compensación Familiar. Hola chicos y chicas, estoy muy contenta de que estén hoy acompañándome aquí a explorar nuevos lugares para crear. Hoy vamos a tener una experiencia de percusión corporal y se preguntarán, ¿qué es percusión corporal? La percusión corporal es una actividad donde usamos nuestro cuerpo como instrumento musical para crear música y sonidos. Hoy vamos a aprender una secuencia de percusión corporal muy corta y muy fácil de la canción Believer de Imagine Dragons. Entonces, se repite 4 veces y vuelve a empezar y vuelve a empezar. La primera repetición siempre va a ser esta. Una palmada en las piernas, chasquido y aplauso. Ahora cambia y va a ser 4 palmaditas rápidas en las piernas. 1, 2, 3, fa. Chasquido, aplauso. 1, 2, 3, fa. Chasquido, aplauso. 1, 2, 3, fa. Chasquido y aplauso. Y vuelve a empezar. Ahora llegamos a la parte del codo. Empezamos con aplauso, palmada doble en las piernas, aplauso. Nos devolvemos con una sola palmada y repetimos. Siempre repetimos. Nos devolvemos. Después del codo vamos a hacer la misma repetición de 4 veces y vuelve a repetirse, pero de la siguiente forma. Palmada, aplauso y choque. 1, 2, 3, fa. 1, 2, 3, fa. 1, 2, 3, fa. Y vuelve a empezar. Heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Hey, you make me up, you make me a believer, believer. Hey, you make me down, you make me a believer, believer. Hey, I let the bullets fly, let them rain. My life, my love, my time, it came from. Hey, you make me up, you make me a believer, believer. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned you still. Es hora de grabar. Luego de que ya practicaste, grábate en un video y envíamelo por WhatsApp. Estoy muy emocionada de ver qué tal te fue en tu ejercicio de percusión corporal. Nos vemos pronto, espero tu respuesta. Adiós.